Kardom, pini ning ke-oi alam pen apotsi rat angno kevang nang. Athema ilitum Singhason a CC committee a secretary Nehkam Sitlhou, ajahak atum Nehkam Jhau pulo ne pilo ne, ta pu Amjau pulo ne pini, seta dak amen ketok ke Sitlhou pu. Ejat vetlo pusi pu alanglitum Nehkam Sitlhou. Alangliphan komatne atum pithilot na. Arnisi kedamtang 1 atarik arokom. 1 lonit 31 arni arokom pithilotlo. Lapen alangli kedo ke dak Manja. Piso ta en-elang alangli. Latum ahem a Mahur anat, NC Hills. Alangliphan kopi apotsi kapithilo ma, labang ke nelitum pudamdedetpo athema non investigation dobomlang. La apotsi alam abang ke pudamdedetpo non amat ke, ta henodak alam. Alangliphan kapithi nangji thang athe ta ave abinong ke, netum kachini an ke. Seta ilitum tribal atum aning chekhang un-epo, menmen puthampo, lason pithi titi, aning thi titi. Kitap along kepu, aning kachekhang un atum ke empire ta, empire pulote bhari adet thepi aphan kehaidet un ason pu, hadak ketok do. Seta ilitum ke lapu kalidetlo, tribal atum aning chekhang un-edet titi, lapen akaheno klemdet titi. Anke alangli ke Kuki Thadou amonit. Seta ilitum dak secretary si kedo APHLC. Lasi ilitum ning oipiklo. Lapen laso alam apot itum condemn. Non itum kevang nangkok ke lahelo. Laso alam la Kuki Thadou Hmar atum angbong kopine doji pu neli kachini kecheng ke chiklo jon photro, chiklo jon ni jon thom aphrang lo. Pu-an prapji pu chinine. Athema kechutso atum dokok. Kechutso atum, third force atum do hadak. Kejoike pen neli third force pu. Kuki, Thadou, latum angbong, latum angbong chot kalilang, anut kaprek kopine dolang haladak. Halatum kechutdunso atum do. Lasi kaiketa la kechutdunso atum, third force atumsi ilitum tribal atum angbong ron pachedan pachepithi titi. Ilitum Karbi lapen Dimasa angbong kachechok kachetheng kachepithi ta la third force atum cheklem lake. Pudamdedetpo third force ke komat ma ke non amat ke. Mo arni kaprek ningje pu la, aphrang ningje-etlo. Third force ke komat atumlo ma lake. Kalite ningjedet ta me arokom lake. Lake athema nanglitum chini nangji. Lake ilitum sorkar atum ta chini laso a third force ke. Government atum ta chini lake. Lasi ning oi alam, lapen non ke hala kapithi adim ta nelitum dam longle, police atum tonthip. Kopisi pu-an ke tonthip ma chini. Lapen kithi, kapithi a dead body ta non anta longlelang. Ni phli ta soselo arokom non anta longlelang. Sonsi kacheplang. Si non nelitum kipu nangkok abang lahelo. Laso akithi pen ajok ilitum Karbi atum aphan ta nangpi-un ponlokji mene. An akaprek a tribe atum aphan nangpi-un ponlokji mene. Ilitum labang cherepik nangji. Kaningjedun keklemdun chere nangji. Keklem ta klemdun nangji. Ningje ta ningjedun nangji. Seta monit atum aphan aning kepithi, itum tribe atum angbong aning kepithi, labang ke ili ningjejedet nang. Kadokave aphanta lasi choningrilo. Arleng alam pen ke la-ansi ningje chotpo. Oxomiya pen ningje nangkokji. আজি আমি আপোনালোকৰ ওচৰলৈ আহিছোঁ। অতি দুখৰ কথা, আমাৰ সিংহাসনৰ CC committee secretary Nekham Sitlhou, alangli, তেওঁ থাদৌ মানুহ, কোনোবা দুষ্কৃতকাৰীয়ে তেওঁক দাৱেৰে কাটি মাৰি পেলালে। দাৱেৰে কাটিছিল বুলি দেখিছিল বোলে মানুহ, শুনিছিল, দেখিছিল। কিন্তু ডেড বডিটো এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। ইয়াত ভাবিবলগীয়া কথা, 2-3 মাহৰ আগৰ পৰা এই কুকি আৰু থাদৌসকলৰ মাজত যে কিবা হ'ব পাৰে বুলি অলপমান ইংগিত পাইছিলোঁ, কিন্তু ইমান সোনকালে হ'ব বুলি আমি ভবা নাছিলোঁ। কিন্তু আমি ক'বলগীয়া কথা ইয়াত যে এইটো কিবা এটা চক্ৰহে, এটা চক্ৰ আছে তাত, এই চক্ৰই কৰিলে এই বেয়া কামটো। এতিয়া আমাৰ ভয় কৰাটো তেনেকা, আমি ভয় কৰাটো যে অন্য ট্ৰাইব সকলকো এইটো ইনভলভ কৰাব পাৰে। সদায় ইয়াত এনেকা হৈ থাকে। আগৰ পৰা 2002 পৰা, 2002 চনৰ পৰা এই কাম হৈ থাকে। কোনে কৰিছে এইটো আমি কৈছোঁ, এতিয়া এটা থাৰ্ড ফ'ৰ্চ আছে, এটা তৃতীয় এটা কিবা এটা চক্ৰ আছে তাত। ক'বলৈ ইমান নাযাওঁ, কিন্তু এই চক্ৰ কথাটো বোধহয় আমাৰ চৰকাৰে জানে। আমি সকলোৱে ডিমাচা হওক, বড়ো হওক, ৰেংমা নাগা হওক, কাৰ্বি হওক, তিৱা হওক, আমি সকলোৱে সাৱধান হ'ব লাগে, কাৰণ ইলেকশ্যন আহি আছে। এই ইলেকশ্যনৰ আগতে ট্ৰাইবেলসকলক ইউনিটিটো, একতাটো ভাঙিবলৈ তোকে চেষ্টা কৰি আছে। আমি ট্ৰাইবেল ইউনিটিৰ কাৰণে আমি ফাইট কৰিছোঁ APHLC-এ। সেই ট্ৰাইবেল ইউনিটিটো ভাঙিবলৈ, এই একতা যাতে ট্ৰাইবেলসকলে নাথাকে, যাতে ট্ৰাইবেলসকলৰ ভোটটো যাতে ভাঙি যায়, সেইটো কৰিবলৈ তোকে এটা চক্ৰ। এই ট্ৰাইবেলসকলৰ ভোটটো ভাঙিবলৈ, যাতে ইউনাইটেড, যাতে এটা APHLC-ক যাতে নিদিয়ে, যাতে বেলেগ বেলেগ ঠাইত যাতে দিয়ে, বেলেগ বেলেগ পাৰ্টি যাতে দিয়ে, যাতে ট্ৰাইবেলসকলে ডিফিটেড হয়, যাতে BJP-য়ে যাতে জিকে, RSS-এ, বংগ সেনাই যাতে জিকে, সেইটো কাম চলি আছে। সেইকাৰণে আমাৰ বড়ো, গাৰো, খাচী, ডিমাচা, ৰেংমা, কাৰ্বি আৰু লালুং, তিৱা সকলো ট্ৰাইবেলসকলে সাৱধান হৈ থাকিব লাগে আৰু যাতে এই সংঘৰ্ষত যাতে নোসোমায় আৰু যাতে সংঘৰ্ষ যাতে নহয়, সেইটো কাৰণে আমি, সেইটো কাৰণ, সেইটো চাই পেলাই আমি কামটো কৰিব লাগে আৰু থাকিব লাগে। এইটোৱে আপোনালোকক সকলোৱে অনুৰোধ কৰিবলৈ আমি আজি এই ভিডিঅ' জৰিয়তে আহিছোঁ আৰু এই নেহখাম চিথলৌক মাৰ্ডাৰ কৰাটো আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু চৰকাৰে সোনকালে তাৰ ডেড বডিটো উলিয়াব লাগে আৰু সোনকালে পানিছমেণ্ট যিবিলাকে কৰিছে, তেওঁ যিবিলাকে এই দুষ্কৃতকাৰীসকলক যাতে পানিছমেণ্ট, শাস্তি যাতে দিয়ে, সেইটো কাৰণে আমি চৰকাৰৰ পৰা আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। ধন্যবাদ।